morning. Ndine Nesta, the black teacher. Lelo lachinayi mawa pa 2 April chaka cha 2026. Dzulo news isinachichuka makamaka kuyambira kunyumba kumudzi Malawi. Nkhani yayikulu kukwera mtengo kwa mafuta. Moyo walimba zikatere ndinakamba dzulo kuti mafuta amapanga affect anthu kwambiri ku Malawi chifukwa tilibe ma alternatives ochuluka in terms of transportation. Tilibe ma alternatives makamaka ma public transport ndiye zimatipanga affect directly. Any slight change imatipanga affect. Koma monga mene ndinanenera kuti kukwera mtengo kwa mafuta ukuku ndikosiyana ndi kukwera mtengo kwina komwe kumachitika. Kukwera mtengo ukuku ndi kwa zifukwa zomwe sizikukhuzana ndi Malawi, ndi zifukwa zakunja, ma external shocks, makamaka nkhondo ya ku Middle East ya ku Iran. Ena mukuyesa kufanizira ndi Ukraine Russia war. Iyi sizikugwirizana naso ndi Ukraine Russia war. Iyi ndi directly ku Middle East kumafutako kumene kumadutsira mafutako. Mwapesa ndi zimene zachitika ndizonena kuti chifukwa choti kumene kudutsira mafutako kwatsekedwa, production yachepa chifukwa choti kuli nkhondo, sikuli safe. Kumene kuli mafuta demand yakhala very high. Mwaona ngakhale mafuta sakuchokera kuja koma chifukwa kujako kwatsekeka konse kwatsalaku demand yakhala very high. When the demand is high, mitengo imakwera chifukwa ochifuna chinthuchi achuluka ndiye amakweza mitengo. Tinakamba zoti ku Nigeria kuli Dangote refineries, anamanga ma refineries kupanga mafuta ma million barrels of mafuta chaka pa tsiku. Koma Nigeria ali mafuta sakwera mtengo. Akwera kwa basi so chiyambire ni nkhondo 65% mtengo kukwera mafuta. Ino mu Nigeria mesa mukupanga mafuta, mukupanga produce, muzaona kuti akugulitsa ku maneba zonse mafuta aja kupita. Demand yakwera ku America akupanga mafuta. Donald Trump ngati mwamvesera speech yake wanena nditu ku America kuti ku America iwo they don't need mafuta aku Strait of Hormuz. Akupanga mafuta akulengaso eno choka ku Venezuela. Yet anthu akudandaula ku America gas prices mitengo papampo yafika $4, above $4 ku America. Why? Mesa mafuta mukupanga noka. Global demand yakwera. The global demand yakwera, otsala amene ali ndi mafuta aja they have no choice koma kukweza so mitengo. So izizi zikutikhuza ku Malawi, ndipempha Malawi kuti tiyeni tikhale limodzi. Ku Malawi tili ndi vuto kuti timasiyana kwambiri zipani. Ndiye ife munamva maonena kuti Malawi siyo ifera. Malawi tilibe patriotism, tilibe we are not that patriotic. Timakhala patriotic kuchipani choka osati kudziko. That's the problem yomwe tinayo ku Malawi. We are patriotic to chipani, not to the country. Ndiye olo itakhala kuti ndi nkhondo yoti Malawi kukamenya otsutsa boma sakamenya nawo. Otsutsa boma akwera inayo. Akwera inayo dziko linalo. Because we are not patriotic to the country. So any suffering we cannot endure, even slight suffering. Koma kuti muzaone kuti maiko amene amachita bwino, maiko amene timasilira, maiko amene timakamba Singapore, China, America, maiko amene timakamba kuti afike pamene ali anali ndi anthu amene adawafera. Adali ndi anthu amene adawafera maiko amene acha. Ndikamba za maiko. Let's go to the smallest unit, family. Family amene akuchita bwino padakali pano, amene ali ndi ndalama, generational wealth, ana akabadwa kumene kuzidzukulu zonse sizasauka, angobadwira mu ndalama. Musafufuze bwino muzapeza kuti
kwa makolo awo ma ancestors awo azigogo awo alipo amene adayifera business imene, alipo amene adachifera chuma chimenechi, alipo amene adayamba kuchivutikira chuma chimenechi. Ku Malawi padakali pano we need zinthu ngati zimenezozo. Ndimaona anthu ena malemba ma jokes pa social media pa kumanena kuti if agogo athu sanatisire china chilichonse, agogo athu anzawo amene amagula maploti mtown muiwo anali busy kupanga zakuti, if agogo athu, those are funny but they are very intelligent observations, unena kuti because agogo athu sanatifere ife, that's why we are here, we are the first ones now. We are the first ones to buy a plot in town. Agogo athu basi adadi anangokhala kumizi basi sanafunde zoti azasake malo. That's the idea. Kumene kunkuifera. Malawi so chimodzimodzi, we need to build Malawi. We need to build Malawi. We need more people. Azigogo sadabange, ife is our time now. Let's tifere Malawi. Tipange zokonda bendera. Tifere Malawi. I know monga ndanenera kuti zamafuta ziyabweteka anthu kwambiri nyengo ya Easter. I hope nimamvesera speech ya Donald Trump walankhula a few hours ago akuti the next few weeks, ika 2 weeks amalizisa nkhondo iyi enda kupanga bomb na kuuzani dzulo kuti ndege zima B-52 bombers zauluka ku Iran kwa nthawi yoyamba. Muone video imeneyi. This was a weapons depot akutero ku Isfahan ku Iran, akuti depot imeneyi kunali zima ammunitions zapangidwa bomb. Ndege za America zikugwa ndithu zikugwetsa mabomba ndithu kumeneku, and ndizokoyamba chiyambire nkhondo iyi 31 days yonse ndege zimene zikuti zilowe mu Iran, ziuluke mu Iran. Ina yadera ku UK base, ku UK airport, itachokera kumeneku akuti itadi emergency landing dzulo. Yeah, all in all what I'm trying to say is kuti update ndiyonena kuti nkhondo iyi itakutha in the next 2 weeks. I hope sibanga escalate kuonongabe zinthu zamafuta, koma itati atha in the next 2 weeks tiona ma global oil prices akuyamba so kutsika, ndi ku Malawi so atsika chifukwa izizi zosiyana ndi za mbuyomu zoti kwacha yagwa chanchani dola chanchani. Izizi ndi za nkhondo, zikachitika zoterezi kukweza mafuta amatsikaso. Yeah, so let's hope for that. President wa Irani walemba kalata, open letter, kulemba anga address ma Americans, and open letter imene yokaimvetsa language yake yayambano ndithu kukamba ngati kuti akudandaula sopano kuti ife ndiwe victims, ife sitinapange attack, ife sitinayambise nkhondoyi, we are being forced to do this. Ayambano ndithu kupanga kuonetsa kuti yeah. So all in all, militarily Iran singawine, nakunena zimezi militarily Iran singawine kwa America militarily, komano ma optics ankhondoyi Iran ikuwina pa social media, ma optics kaonekedwe kankhondo ndi Strait of Hormuz kupanga show global markets, Trump kukhala under pressure. So pressure imene ikuonesa Trump ali nayo chifukwa cha opposition, ma NATO, Trump kuyamba kulankhula zoti NATO basi ndituluka mu NATO, tithandizeni Strait of Hormuz. Ma optics amene wawa akuonetsa kuti Iran yapambana pa nkhondo, komano militarily Iran yaluza kwa basi. Navy yaonongeka, atsogoleri aphedwa, ma barracks, infrastructure chani zaonongedwa. So nkhondo ikatha muzaona no chilungamo choti America di simasizi bwana muzaona. That's why nanena kuti I hope sizibanga escalate, and I hope they can find peace mwasanga. Ndine Nesta the Black Teacher, tsiku labwino.